Namontonadas de operación taas el Philippine National Police na Ciudad de Zamboanga contra el droga que campaña del presidente del nación. Kita pensaba, ya para este, siguiendo el grande número del dila mga acontecimiento. Endenantes lang aga, un drug den, el ya ataca el miembros del Philippine National Police Police Station 11 alina San Jose Gusu, donde tres mga persona yakuhin na acto tausa con el shabu. So mga vecinos, endenantes gani iya conduci un operasyon el personalized del Station Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force del Police Station 11, donde este gani casa el argumente uno del mga drug den aki parte na sarangani San Jose Gusu, pero apenas pa lang ental de aton otoridad tormento el este pasada donde jutay taytayan ta sintido taman vibrate el camino y también como ta sirbi como detector del mga kenta usa droga aki adentro del casa. Ya pwede paghani klaro na di aton na lugar que tiene gani cuantos mga markings no kay ya tiene patrukusan por causa ya procura escapa estos mga sospechaw que target del di aton mga otoridad. Uno del mga indikasyon asigur este con el PNP que ta continua siempre prolifera el mga droga a mediante el fuerte campaña di ila. Por causa con el tormento pasada na lugar, bien malodo ya queda el mga arrestado persona que ya procura pa escapa era. Target del PNP con este si Manar Ahmad, un welder que notorioso asigun na lugar. Yaman tiempo también que talin ang visilidad este man hermano cuando la operación, conocido como Kanda Andrian y Jerome Buen Suceso. Por eso ya arresta kanila siendo ya actúa también kanila para escapa. Siendo ya actúa también para escapa era. El man hermano ya admití que sila tausa también con el droga. Na posesyon del mga suspechao, ya pwede saka el 13 paquete del aligaw shabu. Otros pa mga drug parapernalias. Asigun kun manar, manada el quien bisita na lugar para usar ang droga adentro del de se llama apartment. Na miedo del mga residente sa lugar. Sila ya está silencio na un lugar hablando que sila mismo ta tiene miedo con estos mga persona cada vez sila kargaw o apenas usa droga. Kwento-kwento aura na publiko que este sarangani, alina San Jose Gusu, ta sirve también aura como lugar del mga drug pushers que no hay quien man surrender durante el oplantokhang del Philippine National Police. Albert Luna, Dateline Zamboanga.